Селам Нала. Селам Симба. Юр, мен мерақлы бір ер ақында ешітім. Юынғанымны көрмейсің ма? Сана да юынма қынды вақыт келді. Ана! Ана, япмаса мы сөйле? Етер, етер. Енді кетем ола ма? Біз қайда кетеміз? Кәне чөплік дағытмаға ма? Йоқ, тек мерақлы бір ерге. Насыл бір ерге екен бақайым? Анда чоқрақ янына. Чоқрақ янына ма? Несі мерақлы ажыба? Барған сон көрерсін. Анам, мен Симбанен бірі-бір барсам ола ма? Сараби, сен не дерсің? Білмейм. Люфен. Мен қаршы дегілім. Яшасын жоқ. Ләкен, Зазу сізнен бара жақ олса? Йоқ, ода не керек? Без жоқ.